Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sujud je simpuah sabarek bungkan piawai naraca uluruh main daun. Indak basisiah jo basibak, indak bahinggo jo babate. Ko kete indak basabit namo ko gadang indak baimbo gala. Ujui sambah nanti serak kepada penonton Minang Mustika Jaya kasadonyo. Semoga tulisan ambo berada dalam keadaan sehat walafiat kasadonyo. Amin ya rabbal alamin. Kita akan membacakan gurindam karya dari saudara kita Yofi Samparono Kayo. Izinkan ambo untuk membacakan gurindam beliau, nama judul Si Terehden. Zaman Soekarno kok dibaca, sadang mak unjui kaki, duduk menunggu di sarugo, menunggu antri lahir ke bumi. Di ukwe di jangko, mangkota bilang dalam hati, ambo lahir di zaman Soeharto, tumbuh di era Apak Habibie. Antah mengutuk, antah bersyukur, tumbuh babilang candu kini. Akad tibo di zaman Gus Dur, gadang saeknyo Megawati. Taman Nuang Ambo waktu sore, sambil memandang langit tinggi. Jadiak di masa Bapak SBY, si terehlah tibo nan di Jokowi. Sulitnya badan cari karajo, ijajah jadi pembungkus bawang. Tainjak lobi pabrik Rancino, ratok bayi irik dibawa pulang. Tungku di dapur acok maupe, pariwat tipuih indak tak jarang. Mi barandam jo aye ange, acok kajadi makan siang. Asinyo lawi baju amaha, lah ambarandang sarato gulai. Orang rumah lah ilang aka, pitih balanjo na indak sampai. Jawi jok kabau mabok cemburu, menunggu gaek badan di kandang. Dagiang impor negari kangguru, hidangan samba di alek gadang. Galang batukan lanjut timbago, dek orang rumah itu dipasang. Mahanyo bana ameh sekilo, dek tamang ameh lapeh ke orang. Baju impor label tak pasang, dek rono rancak bakilek-kilek. Tak kicuah badan di nantarang, kironyo jai nak rang pe angke. Stres indak sembarang stres dek ulah Apak Joko. Lah jo aye dinginkan yang bau kempres, di hujan labik bakipeh juo. Di lumbung ayam marasai, mati terkangkang indak makan. Sio-sio menjadi bangkai, kalau gadang orang ambuangkan. Bapusaro badan tak mungkin, tanah kuburan kinilah langka. Kadang balapih jo palangkin, tampek melinteh otonan maha. Di era sia badan kamati, di masuk sia maik baku buang. Nyampang bertambuh masuk Jokowi, lah nyato ratok kabasan buang. Keong je cipuik lah puntang pantiang, menanga apa dalam badendang. Pengganti ayam sarato dagiang, mangko manguruak si kalang-kalang. Mato kini bakunang-kunang, pengana-bana lah acok sasek, menceliak pantau sangku gerundang, bingkai ruang Allah saban tuak konce. Mau onjak-onjak di tengah simpang, si onjak karo kanis jilatang. Badalah mulo tagalak surang, menceliak plastik asui nan tabang. Apak Prabowo tolonglah ambo, selamatkan bana sisonyo umoi. Lain dak talok bak candoiko, angok loh barek ma irui ingoi. Karyaku di Oktober tahun 2018. Demikianlah dosana kasadonyo gurindam dari Yofi Samparono Kayo di tahun 2018. Di saat berharap Pak Prabowo bisa menggantikan Pak Jokowi, namun ternyata di periode kedua tersebut Pak Jokowi menang.
Dan ini kita bacakan karena Pak Prabowo yang diharapkan oleh Yopi Sampurno Kayu tuak sampai minta tolong. Kinilah ada kemungkinan beliau akan menjadi presiden selanjutnya. Mari sama-sama kita lihat ke depan. Cukup sampai di situ dulu sana untuk Gerindam Keliko dan untuk video Mina Mustika Jaya. Untuk selanjutnya jangan lupa subscribe biar mendapatkan update dari Mina Mustika Jaya. Terima kasih di sana. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.